Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду. Тахана жимма вай кегийрхошна кхетош, кхиор болх бийр бу-кх вай, Дала мукъ лахь. Хьажал, хӀинца хӀокху вайна хьалха, вайна хьагуш дерг хӀара диг ду. ТӀаккха хӀокху дагара хӀара хьалоцуш йолу меттиг ю, ручка эр ду-кх вай. Кхуьнах дага олу, дага ю хӀара. ХӀокху дагара оборотная сторона эр ду-кх вай хӀара меттиг. Оьрсаша обух олу хӀокхунах, обух топора. Вай хӀокхунах бӀоста олу, бӀоста ю хӀара. Хезна хир ду-кх шуна массарна а, ма дехьа и гӀуллакх бӀостанехьа олуш. Наоборот ма дехьа бохург санна хӀума ду. ХӀара ю хӀара, бӀоста хӀокхунах олу. ХӀара бӀоста ю дагара. ТӀаккха хӀокху дагара хӀара режущая кромка ю я, вай хӀокхунах дитт олу. Дагара дитт ду хӀара. ДӀо хьаладолуш долу дитт дац хӀара. Иштта хӀокхунах режущая кромка ю, хӀокхунах олу дитт. Дагара дитт ду хӀара. ХӀара дага ю, хӀара дагара бӀоста ю, хӀара дагара дитт ду, иштта хӀума ду. ТӀаккха хӀара шуна хьалха долу диггам хӀара до хаспаш дойучара мисникаш бу еха, хаспаш дойуш наха иштта цара лелош диг ду хӀара, жижиг. Жижиг хадош иштта лелош диг ду хӀара. ТӀаккха хӀара жима дигга, хӀокху жимачу дагарх жомгӀа олу, жомгӀа ду хӀара. ХӀара жима диг ду, тӀаккха кхуьнах жомгӀа олу. Иштта хаа дезаш хӀуманаш ду хӀорш. ХӀара дага ю, хӀара бӀоста ю, хӀара дитт ду, режущая кромка. Иштта хӀума ду. ТӀаккха тӀекхуьучарна хӀара хӀуманаш дийца ца дийцча, дӀа ца довзуьйтуш ца хаьа. Цундела мел верг а хӀокху телефон чу а ваьлла Ӏаш ву, гинчунна хьалоцур дац де, пайда хир бац де аьлла, иштта Ӏалашо йолуш ду-кх вай, цхьамма хьалаьцча а, доккха хӀума ду.